Kasihan si Mali. Ini si Mali nyiram Pak RT. Saya di sini nih udah 3 hari 3 malam jaga ini. Eh, si Mali nggak bantuin. Ini pada basah begini ngapain nih? Ya lu ceburin, bagaimana nggak basah? Hah? Siram. Ini dari Siram. Ntar waktunya dia gue ceburin. Disiram. Ini coba. Disuruh jaga pada tidur begini, Pak RT. Ini pada Pekik banget tidur dulu. Ini ansip kurang disiplin. Ansip apa bagong ini, ha? Nur. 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 Mbak. Ini kalau Pak Lurah tahu, Pak RT tahu, setengah mampus. Ya ampun, ini baju digantung begini di bawah tidur. Ini hansip kaget kali. Hujan! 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 Hujan dulu sih. Hujan banjir nih. Hujan. Banjir kamar kita nih. Genteng kagak ditutup lu. Bagaimana sih urusan lu? Nih, kerjaan setan lu. Wah, Ah, gue sih hansip begini ini masih bagus, gue sadar gue siram, kalau gue bakar hangus nih. Wah, emang ini nggak boleh malu Mali? Sengantuknya orang, ini udah jam berapa? Udah harusnya bangun. Hah? Lalu jadi ngotot lu kok udah 3 hari 3 malam di sini. Orang-orang seminggu. Ya orang-orang di sini mana nyamuk banyak. Lu pikirin orang tua lu begitu. Di bang hansip kalah sama nyamuk. Kan gedean baba sama nyamuk. Sama semut juga kalah nih, gak ada digigit. Tapi lu jangan begitu dong. Masa orang Orang. Ya. Orang lu siram sama air gituan. Udah bagus masih gue siram, kalau gue bakar angus lu nih. Eh, Waktu kali hujan. Waduh, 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 bener-bener nyari penyakit lu berdua, Nur. Otak lu pada kemana tua-tua? Mana? Ini baju hansip ini digantung begini. Kalau dibawa orang, hah? Dikejarnya lain, ini bahaya. Penyakit ini. Penyakit apa? Ini tadi basah, kehujanan, gue jemur. Pakai aja nggak bisa. Yo, kalau pakai kering di badan, lo kok bisa hancur badan gua, tepok. Ini jalanan, Mbak, jalanan. Kasih pandangan yang bagus. Iya, gua juga tahu Ini udah segala begitu, celana kolor pakai dijemur di pinggir jalan. Lalu jadi usil amat, Bang. Boleh. Lu kan nggak bantuin di sini. Ya, tapi kan bisa lu marah doang lu. Eh, marah wajar. Gue pimpinan, gue atasan. Tapi pantas di jalan besar naruh kolor biar begitu. Apa kolornya cakep? Ya kalau di kuburan mah gua udah kabur, iseng gua. Di pinggir jalan banyak mobil, banyak orang liwat. Ilok ini orang tenteng. Ya, tapi kagak pantas naruhnya di sini nih. Macem-macem lu. Lu udah di rumah-rumah kagak bener lu. Si Omas tuh, mana sekarang dia perginya? Lah, gue nggak tahu. Lah, makanya pikirin. Wah, mikirin si Omas. Wah, emang anak gua. Lah iyalah anak gua. Lu mah kagak mikirin. Tuh, pet tuh, pet. Betulin pet tuh. Urusan rumah tangga Lu emang masih tahu. petnya, petnya. Kagak tahu sono kemari. Bukan yang itu. Bibir tolong. Ayo, biarin Nur, biarin Nur. Gak apa-apa Nur, biarin Nur. Ntar gua pacul palanya Nur. Enak aja nih, gua di sini nih. Hasilnya ini apa tentu bakal dapet kita. Nih, yang kemarin kan udah ketahuan, Pak, petinya. Ya, ngomong macet banyak. Yang pertama kecil, terus yang kedua gede. Gedean. Yang ini pasti lebih gede. Lebih gede daripada yang udah. Ini pokoknya gue yang ngatur. Baba juga bagaimana saya yang ngatur. Seandainya ini berhasil, kita dapat persen. Mobil, baba bebek. Waduh, hebat. Motor. Adil, adil. Motor Iya. maksudnya. Motor bebek. Motor apa? Bebek. Duitnya mana? Baba naik bebek aja. Iya, Honda bebek. Bebek yang wang wang wang. Tahu. Bebek yang nelor. Kali udah kena banget lo urusan lo. Nih pasti bisa puluhan kilo. Ya bulan kilo juga ini kita hasilnya apa bakal dibagi nanti. 10%. Waduh. Pak RT, ini coba. Yang lain. Lu ngapa leh? Ikannya deh. Lu ngapa? Jadi parahan gua malah. Ikannya goreng aja goreng. Tuh. Ini goreng kaki gua nih. Kalau mandi bebukaan apa? Kalau mandi bebukaan. Mandi-mandi. Mandi lagi orang Siram disiram. sekali. Ini si Mali nyiram Pak RT. Saya di sini nih udah 3 hari 3 malam jaga ini. Si Mali nggak bantuin. Ini pada basah begini ngapain nih? Ya lu ceburin bagaimana nggak basah? Hah? Siram. Ini Dari Siram. ntar waktunya dia gua ceburin. Disiram. Ini coba. Disuruh jaga pada tidur begini Pak RT. Ini pada pikir kok basah ini. Orang siram. Woi lah ngadu, woi lah kayak anaknya sampai nyiram. Hujan airnya kemarin ngalir. Hujan mata lu soek kemana setempat. Disiram. Ini ngapa basah? Siram. Disiram. Disiram. Disiram lah. Siram. No. Kuyur. Siram nyiram. Mali. Ini basah. Suruh siram. Jadi siram oleh basah kecumus. Nyiram. Mali. Jangan suka begitu, Nur. Ya si Mali. Si Mali. Ini kecolok gua mata lu. Mali. Mali. Mali nyiram. Nyiram. Lah ini emang apa? Lagi jaga ini nih. Makanya disiram. Makanya disiram saya lagi tidur. Yang tidur siapa? Saya berdua 3 hari 3 malam melek mulu. Mali tidur dibangunin. Saya yang tidur. Nanti Mali ngomong apa? Mali bangunin bari nyir. Duh. Oh, lu ngomong apa, Li? Gimana ngomongnya waktu gini-ginian begini? Pakaian paling sampir begini nih. Saya ansi Pak RT. Ini Lah pakai celana, Pak, pakai celana, Pak, pakai celana. pakai celana, pakai celana. Pakai celana. Celana gua lu buang mana? Celananya dibuang, celananya. Enggak pakai celana kolor ini. Kagak tuh. Bujug deh. Lah dibuang. Udah biar bener dah kerjaan mah. Jangan Ini kira-kira nih kalau jaga ini udah 3 hari 3 malam. Mana nyamuk banyak, kodok tingkroek. Kira-kira hasilnya ada kagak saya ini? Ini harus dijaga ini. Mana lagi dijaga ini? Ini. Mbak, proek bahasa apa sih proek? Kodoknya koek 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 gitu. Entar nanti dikerjain ini. Ini udah 3 hari kan ini. Nah, iya. Lah, emang ini udah 3 hari? 3 kali. Pak RT, si Mali nggak ikut bantuin di sini, nggak tidur di sini. Oh, ilah nyari muka. Wah, ilah. Siapa? Mali Nggak. nggak ikut tidur di sini. Mali Tidur. enggak. Lu jangan suka tidur di sini, Le. Dia Bilangin dong tuh. Dia nggak tidur baru datang terus nyiram. Tidur mulu sih lo. Kagak tidur baru sampai. Bukannya nungguin, lihat-lihat. Orang baru nyampe nyiram dia, gue dibentur ke sono ngusap. Ya, iya, dia mau baru datang. Udah tungguin. Tungguin dia. Tungguin. Nanti masalah hasilnya bagaimana ini? Tenang aja, seandainya ada misalnya hasil ini 20 juta, ya kita bagi 4. 5 juta, 5 juta, 5 juta. Dan yang lain kita amalin tuh yang 5 juta. Kalau kita yang dapat ini. Ah. Ya, kalau kita, kalau orang lain. Ya, kita kan persen ini kan kita namanya berjuang. Bukan si Mamat semuanya udah berapa hari tuh udah dapat nggak ada pikirannya sama kita. Belum ditagih, Mbak. Belum. Kan tadi udah janjiin Bapak naik bebek. Ah, iya. Baru telur ya. Tungguin. Ayo. Ini mau nyebelin gua lagi nih. Kalau misalnya sekilonya 29.000. 29. Kolor lu nih. Jangan basah, ya. Buang. Ya, basah. Kerjaan sih. Ya, ilali. Gua punya rokok. Nih, rokok nih. Itu sekilonya berapa kira-kira? Nah, ya patah. Aduh, dingin ini ya kita kerjasama. Sekilonya 29.000. Ya, Kali 29. segram. Segram. Sekilo.